Декабриин 24-дэ Буряад ТВ-гэй «Брусника» кинохамжаантай хамта буулгаһан «Харанхы» гэһэн залуушуулай түрүүшын телесериалтай танилсалга «Пионер 2» кинотеатрай шэнэ танхимда үнгэрбэ. Были предложения и другого характера, да, предлагали назвать и село, или вернуться на родину, что-то такое. Но остановились на бурятском названии, так как сериал у нас на двух языках, на русском и бурятском языке. И самое главное, что сюжетная линия по сценарию приводит героя из тёмного прошлого в светлое будущее. Поэтому, конечно, мы взяли название «Темнота», что вот он выходит из темноты и приходит к светлому будущему. Очень большая ответственность. Темы затронуты очень серьёзные, особенно в эпоху такого активного процесса глобализации. Самоидентификация малых народов, мне кажется, это очень важная тема, и я думаю, то, что частично мы справились со своей задачей. Гол рольдо Буряад театрай зүжэгшэн Булад Буралов наадаа. Бэшэ рольнуудыень мэргэжэлтэ бэшэ зүжэгшэд гүйсэдхэһэн байна. Олон хүнүүдэй хабаадалгатай хотын үзэгдэлнүүдтэ зүжэгшэдые шэлэлгэдэ бэеэ туршагшад, тэрэ тоодо мэдээжэ блогер Зоригто Сымбылов наадаба. Хүдөөдэ буулгаһан үйлэнүүдтэнь арадай театрнуудай зүжэгшэд, Хурамхаанай аймагай ажаһуугшад хабаадалсаа. Энэ Буряад ТВ гэжэ бүхы съёмочный группа хамтаа наадаһан хуу дээрээ нэгэ семья шэнги, ну, эбтэй. Барханда же нэгэ съёмка болоһон. А би Барха ороходоо иигээд ото гараад, гарадаг болооб, орон хатангүй. А мүнөө Барханда ороходоо иигээд гэртээ ороод лэ иигээд бүхы иигээд, но, съёмочный группатай. Би рольдо наадахаб гэжэ мэдээгүй, потому что ондоо басага олоһон байгаабди. Тиигээд мүнөө уже ерэхэ болохолоорнь, хүн ологдоогүй байхалаарнь, на, за, туршыел гээд лэ, ямар болохо юм, ямар, может, бага роль абаха юм бэ, ямар ехэ роль абаха юм бэ. Тиигээд лэ режиссёрнай Арсаланнай хубаажа үгөө юм, ямар роль наадахаб гэжэ. Ажабайдалдаа өөрынгөө һуури олохо, эшэ үндэһэндөө бусаха, ямаршье харанхы соо гэрэл туяа байха — энээн тухай хөөрөөн. «Харанхы» гэһэн фильм январь һарада Буряад ТВ-дэ гараха. Алдангүй хараарайт. Даша Шархунаев, Туяна Шултунова, Намсалма Барбонова, Владислав Цыбенов, Нима Раднаев, Буряад ТВ.